Ber tutwal kaka Acholi. An nya kilwongo i yo macek ni Ozel the Champion. Abino tin ka introducing ominwa acel ma kilwongo ni Honourable Omony Nelson nyo Nelson Omony. So iromo korone akora ni Nela Moi onyo Omony Amoi. So wun jo me Nwoya West, ominwa Nelson Omony tye ka bino ka cungo calo MP ma kunu. Alegowu ka karene bene oromo, kare dong odong kere manok tutwal, meno 2026, ojol ominwa ocwal en i palament. En tye bino ka cungo calo MP me Nwoya West. So ojol en ocwal en i palament. So ka diki mac obino me ka lok kedwu, wugure bene ki cwiny acel, wubed piny wuwiny lokke wek otitowu gin ango ma imito cito ka timone i palament ki gin ango ma imito timone pi wun lwak me Nwoya West. Ojol en omi en opportunity. An macalo an Ozele, myero aweccu gin acel, kaka cwiny dong te nini guloko politics odwogo lok me mone, mone pe i lok me politics, dano weng gimito bino ka cung, dano weng gitye ki capability and dano weng gitye ka dam me telo kaka Acholi. So ka ngat moni obino ka cung kimiyo en opportunity. Pe dong ni opportunity weng kimiyo dong ogak ngo i gang acel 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 gang moni acel ca weng kimiyo opportunity ki lutino pa lucan bene kong me gutel tela i kaka Acholi. So an macalo an Ozele angeyo lok aweng ka abiloko i yamo te nini kitye ka watching an and kwona tye at risk but never the less an ka ato nongo aweko legacy i lobo ni alokaloka kong kikelo i kaka Acholi.